Jadi saya masih kecil juga saya ikut-ikutan ini nih. Ikut-ikut biang sama orang tua, lalu Tuan Damong tuh nang Tuan Damong pokoknya ada jibitan tuh anaknya udah nurunin. Ini yang saya gitu, kayak saya pangkatnya tuh orang tua saya Tuan Bitong tuh anak Wan Haji Damong yang nurunin ini udah anaknya Haji Damong, Haji Bitong panggil. Dulu mah nih dipanggil banyak bukan pada biang, sama dipanggil pada biang, sama diangkat Bang Ali, orang gede, orang besar. Di mana ada nyebut nabi kecil, nggak ada nabi nyebut nabi besar, tuh, nabi besar. Jadi orang besar, bukan orang.